Mu näpud vastus on juba. Võta siit see, et see. Ei võta, enam ei võta. Ei võta see. Ma hakkan solmuma siin juba. Ei. Vaatad see kuradi. Sa ütled. Vaata siia numbrit jooksa. No. Aa, mul ei olnud ennem neid õige numbrit. Võta paar kommentaari ka. Väga hea, väga sportlik keha. Ott Kiivikas, Ott Kiivikas. No Ott Kiivikas on vaksiisa, tal on kord hoopis teised vihased. Naljad, Ott Kiivikal on täpselt samasugune keha. Jah, tal on ikka niimoodi. No. Te olete esiteks Ott Kiivikaga ühe pikkused. Ei, ta on natuke pikkemus. Ei ole, täpselt samasugune. Ta on isegi lühem. Ei, ma olen teda korra poest nägin. No seal on ühti grammi rasva, Kiivikal. See on vapsee, no. Pigem on vastupidi, sinul ei ole kõhtu, vaadates kõht on esiteks, vaata kui ilus kõht on. Väga ideaalne, sixpack on ees ju. See on tõsine sixpack. Ma ei algu praegu teisa filmida. Ühedeks, mis ma tahan, siit väiksemaks ja siit suuremaks. Ja siit seda ütleb, käelihast oleks vaja jah treenida. Nüüd sa peaks kangi tõstma järgmisena. Näe, ma pean seda tegema, kuradi. Mul ei nüüd vahele, kuradi, 3 kuud. Siis ta annab rinna lihast juurde ja kõike. Ota see kamera, ota. Vaatame siia. Siia on Marguse auto juba, noh. See on imast. Pori täis kõik siit. Aga te kingi mulle juba. Siis on kingi mulle see auto palun. No vaatame, teeme õppesõitu.